Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Adab-adab menjadi imam dan adab-adab menjadi makmum, atau maksudnya adab-adab sembahyang berjamaah. Jadi sembahyang berjamaah itu ada adabnya, ada aturannya. Nang jadi imam itu ada adabnya, jadi makmum ada adabnya. Nah, utama benar nang jadi imam tuh nang ditunjuk, termasuk Allah itu ada ketujuh lawan orang nang jadi imam, sementara makmumnya jamaahnya karihun kada ketujuh. Matinya kan dalam aturan tuh jadi imam si anu, jadi imam saya sudah ditunjuk nih tuh. Kayak di Masjidil Haram tuh, nang hafal-hafal Quran itu banyak, tapi kada wani jadi imam karena ada nang ditunjuk sudah. Kita jangan hendak saja jadi imam, apalagi di wilayah orang, di tempat orang. Itu kalau di Makkah Madinah itu nah hafal Quran beda jauh, banyak nah hafal Quran, tapi naran kada ditunjuk, iyalah aduh ni mana iki. Kalau dahulu syarat jadi imam di Masjid Haram, di Masjid Nabawi itu hafal Quran. Nang kedua menguasai 4 madhab. Karena nang di belakang tuh ulama-ulama dari seluruh penjuru dunia dari berbagai madhab, Bang. Jadinya harus menguasai 4 madhab itu. Nah, nang ketiga harus babini 4. Nah, ini ujiran itu. Tahu mau ya ini kada tahu. Ayo bujur tak misalnya nih sama pada alim, sama pada hafal Quran. Saikum bini seikong, nang saikum bini 2, tentu nang diutamakan nang bini 2. Nang bini 2, nang saikum bini 3, nang bini 3 diutamakan. Sekiranya bakalahan 4 sama sekali syaratnya. Nah, lebih pada 4 kada boleh, Bang. Itu. Hendakkah jadi imam Masjid Haram? Hafal Quran dulu. Jadi adab menjadi imam itu pertama, sebaiknya bagi seseorang imam itu bahwa ia meringkaskan sembahyangnya. Sementang hafal Quran, lalu ketika jadi imam rakaat pertama surah Al-Baqarah, misalnya hafal Quran panginya, Allah malahan ngada katujun itu. Nabi itu sudah jadi imam, ada mendengar tangisan kekanakan, becapat sidin, belaju lagi sidin. Ya kan tadi nasyarat jadi imam itu kan hafal Quran kalau di Masjid Haram, Masjid Nabawi, Masjid Madinah tuh. Jadi amun di Masjid Haram tuh para selinnya tuh dingin, apalagi pada Ka'bah itu tahno. Tapi amun di Masjid Nabawi itu halamannya tuh panas para selinnya tuh bila nang kada nang di bawah tindanya tuh. Jadi imamnya tuh jadi imam handep bener kan, jangankan surah nang panjang-panjang, sabih saja kada dibacanya.
apa surahnya itu Al-Hakumut kah? Surah sembahyang Jumat, surah Al-Hakumut Takatsur, lawan Inna Atainakal Kautsar. Handap aja jadi imam sembahyang Jumat hafal Quran orangnya. Karena tahu merasa akan nang di luar nang ini nih kapanasan orang. Nah itu imam nang bijak ngarannya. Ini sementang seorang hafal Quran lalu hendak berpanjang-panjang surah. Itu ngarannya kada mengerti lawan keadaan makmum nang di belakang. Nah disinilah dalam mengamalkan sunnah itu kita mesti melihati situasi, kondisi orang, kondisi kita. Kondisi orang, kondisi kita. Sunnah Nabi bebulang. Sunnah Nabi ada kalau bebulang tak. Bahkan dikatakan sembahyang dengan bebulang lebih afdal daripada 70 kali sembahyang dengan kada bebulang. Tuh ada hadisnya itu. Satu sembahyang memakai bulang itu lebih afdal daripada 70 sembahyang kada bebulang. Nah, mengamalkan sunnah seperti itu kita melihati maka kondisi hati kita. Bebulang sunnah. Tapi waktu mengamalkan bulang, kalau kita misalnya turun ke masyarakat, turun ke masjid, turun ke langgar, periksa hati dahulu. Oh amun cagaran bila bebulang nang ini aku sombong, aku ujub, aku merasa harap pada orang, baik peraya bebulang, turun ke langgar ke masjid. Cukup di rumah aja bebulang, di kamar. Ayo hendak kayak kataraan genalnya bulang. Di kamar mamalakan bulang tuh di rumah. Mun cagaran hati kada sanggup. Cagaran hati kada sanggup. Kondisi orang dilihati juga, oh aku hatiku sanggup bebulang, turun pada rumah ini bebulang. Tapi orang sangguplah. Misalnya, orang mengertilah lawan keadaan kita. Oh si anu tuh santri, ini beijazah bulang. Adalah orang tahun nang kayak itu, orang sekampungan. Mungkin sebahagian masyarakat kada mengerti bahwa memang bulang itu sunnah, dan bebulang itu bukan hanya bagi orang yang bahaji, bagi orang yang suah berumrah, kada. Siapapun bila orang tu umat Nabi lalakian disunnahkan bebulang. Tapi bagi orang yang kada mengerti bisa menyembati macam-macam toh. Seanu tujah haji kada, nang apa kada, bebulang-bulang hanyar sakujah. Bisa dipadahinya macam-macam, dituduhnya macam-macam. Jadi kondisi itu kurang pas ngarannya itu kita. Ketika kita mengamalkan satu sunnah, akhirnya apa? Orang berdosa gara-gara kita timbul fitnah. Nah di sini dipakai kaidah usul fikih, darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Menarik menghindari kerusakan lebih didahulukan daripada menarik maslahat. Kita bebulang maslahat baik, manfaatnya apa tadi? 70 kali pahalanya berlipat ganda. Tapi ada mafasid kerusakan. Orang hati jadi rusak gara-gara kita. Hati kita bisa rusak juga karena kada sanggup menahan fitnahan orang, sambatan orang. Nah, lebih baik dihindari. Nah, jadi kayak panjang surah sunnah. Tapi itu bagi kita nang kadada timbul fitnah. Seperti kita sembahyang seorangan di rumah. Ayo sembahyang seorangan di rumah misalnya hendak Al-Baqarah surahnya, Ali Imran rakaat
Al-Baqarah rakaat pertama, Al-Imran rakaat kedua. Ada bapak sepanjang-panjangnya, bahkan itu disuruh. Mazhab Syafi'i mengatakan afdal balawas lawas waktu berdiri daripada afdal daripada balawas lawas dalam sujud. Itu mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan lebih afdal kita lawas berdiri daripada lawas dalam sujud. Karena itu Imam Syafi'i sidin dalam tahajud sidin ketika bulan puasa sidin sarakaat sahatam Quran. Imam kita Syafi'i itu sarakaat sahatam Al-Quran. Karena sidin berpendapat lebih afdal balawas lawas berdiri daripada balawas lawas dalam sujud. Toto bila saurangan, ayo pian hendak panjang seapa hendak surah Yasin, surah nang apa kah? Bila saurangan. Atau boleh juga balawas-lawas berdiri, balawas berdiri itu berpanjang-panjang surah. Tapi makmum tahu bahwa bila di masjid nang itu Quran sahajus misalnya tarawih. Jadi orang bila hendak sahajus Quran datang ke masjid situ, datang ke langgar situ, boleh aja nih tak. Bahkan di daerah Jawa Timur Temburu, ngarannya daerah Temburu Jawa Timur itu saben malam bulan puasa tarawihnya itu sahatam Al-Quran. Daerah Temburu Jawa Timur masjid lah bisa paru-paru jurang ya lah bisa paru masjid hibak besi mah genal masjidnya. Jadi sahatam Quran, tarawih sahatam Quran sama laman. Ada sahajus Quran lagi sahatam Quran. Jadi mulai Isya sampai sahur tarawihnya. Mulai Isya sampai sahur. Sanggup lah kita. Dalam hal ini Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, aku tidak pernah sembahyang di belakang seseorang yang lebih ringkas sembahyangnya tetapi lebih sempurna selain dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu sembahyang berjemaah terus sejenak. Nabi itu sembahyang berjemaah terus. Karena itu hukum sembahyang berjemaah itu bagi laki-laki menurut mazhab Imam kita Syafi'i sunnah muakkadah, tapi menurut pendapat daripada ulama Syafi'iyah yaitu Imam An-Nawawi, imam mazhab kita kan, imam dalam mazhab kita Syafi'i, Imam Nawawi nih, bahwa hukum berjamaah itu adalah fardu kifayah. Sembahyang berjamaah hukumnya fardu kifayah bagi lalakian. Jadi bebinian kada, tapi kalau hanya berjamaah dapat fadilat berjamaah tak. Aman berjamaah dapat saja fadilat berjamaah, tapi bagi bebinian kada fardu kifayah. Bagi bebinian sembahyang berjamaah tak. Bagi lalakian fardu kifayah. Artinya apa? Dalam satu kampung itu mesti ada tegak sembahyang berjamaah di tempat yang timbul syiar Islam. Amun misalnya di kampung itu di rumah aja sembahyang berjamaah, berdosa sakampungan. Amun di kampung nang itu misalnya ada aja pan sembahyang berjamaah, cuma berduaannya, nah nang berdua nang itu nang malah pasakan dosa dari seluruh kampung. Nang berdua nang itu tuh misalnya kaum lawan saikung ada. Jadi itu nama lapasakan dosa karena hukum sembahyang berjamaah menurut Imam Nawawi dan ini nama mu'tamad adalah fardu kifayah.
fardu kifayah. Karena ini gawian Rasulullah. Rasulullah kada pernah meninggal sembahyang berjamaah. Hatta sidin waktu garing sampai nang dipapah sidin kiri kanan oleh sahabat untuk sembahyang berjamaah. Sampai sidin nang jadi imam berduduk, para sahabat berdiri. Sampai sidin nang artinya jadi makmum di belakang Abu Bakar nang jadi imam. Ayo. Dalam riwayat kada pernah ditemukan Nabi sembahyang itu sendirian. Sembahyang 5 waktu nih, kada ada ditemukan Nabi itu sembahyang seorangan. Nang ada ditemukan Nabi itu sembahyang berjamaah. Nang ada ditemukan Nabi itu sembahyang berjamaah, bahkan maumpati sahabat. Ada 2 sahabat nang pernah jadi imam, di mana Rasulullah jadi makmum di belakang sahabat nita. Siapa? Yang pertama Sayyiduna Abu Bakar Siddiq, nang kedua Sayyiduna Abdurrahman bin Auf. Itu 2 sahabat ini pernah mengimami Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu waktu Nabi garing. Waktu Nabi garing. Nah, waktu Nabi bebangatannya garing, akhirnya aja sahabat pian, wahai Abu Bakar jadi imam. Maju ya Abu Bakar. Senya keluar Nabi dari rumah sidin itu kan menuju masjid. Abu Bakar hendak mundur sudah. Jadi Nabi tarusakan aja. Nah, ini Abu Bakar Siddiq pernah mengimami baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Abdurrahman bin Auf pernah jadi imam juga Nabi di belakang. Apabila waktu musafir aja berjamaah. Jadi waktu itu Nabi artinya buang hajat, buang air kecil atau apa. Nah, jadi sahabat lawasnya Nabi ini artinya Nabi bisa sudah sembahyang di sahabat lain. Akhirnya Abdurrahman bin Auf naik jadi imam. Ada lawas datang Nabi. Nah, Nabi di belakang mau umpati. Abdurrahman bin Auf. Nah, ini jadi pelajaran bagi kita bahwa Rasulullah mengajarkan lawan kita itu, ini terutama lalakian itu amun kadada uzur semacam taguringan atau garing, usahakan jangan kada berjamaah sembahyang 5 waktu. Ujar guru, kunci hidup berkah itu adalah sembahyang berjamaah. Ini ujar guru di Gampa nih. Ingat benar kita. Sidin memadahi. Seorang penuntut ilmu bila hendak ilmunya berkah, bila hendak ilmu nang dikajinya berkah, jaga sembahyang berjamaah. Seorang pedagang, pengusaha, pejabat, pegawai negeri bila hendak hidupnya berkah, jaga sembahyang berjamaah. Jadi hendak tahu usaha ini berkah kah katakan? Kawak ada sembahyang berjamaah. Itu. Nah, jadi itu aja kuncinya. Sembahyang berjamaah. Bebinian toh. Walaupun inya kada dituntut berjamaah, tapi inya mendorong anaknya, mendorong lakinya untuk sembahyang berjamaah. Bahkan Nabi mendoakan binian-binian yang artinya apa? Misal laki guring digarak dengan santun, abahnya artinya nih sembahyang orang azan sudah didoakan Nabi dengan baik, dengan dapat rahmat. Tapi menggarak tuh dengan santun, jangan menyimbur, jangan pakai imbir menyimbur banjir tilam. Nah,
Nah, jadi itu. Jadi kuncinya nah ini pepadah guru dan itu selalu terngiang-ngiang di telinga kita pepadah sidin nah, di saat kita waktu di Barabai di sidin memadahi kita kunci hidup berkah jarsidin sembahyang berjamaah. Jadi bila hendak berkah siapakah? Nang penuntut ilmu kah, pengusaha kah, pedagang kah, kenapa kah? Jaga sembahyang berjamaah. Nah, jaga sembahyang berjamaah. Rumah tangga tuh hendak berkah, jaga sembahyang berjamaah. Jadi bebinian menjaga akan non lakinya. Banyak tuh orang bang sudah. Nah, tapi itu dilihat di kondisi amun ada uzur-uzur berjamaah semacam misalnya garing ujar nang laki aku awak ada nyaman nah jangan dibayar suruh kalanggar nyaman awak nah apa jadi insya Allah hidup berkah asal sembahyang berjamaah itu terjaga karena apa karena dalam berjamaah itu banyak hal-hal yang membuat kita itu dicintai Allah. Dalam sembahyang berjamaah itu banyak hal-hal yang membuat kita itu ditinggikan martabat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antaranya nalah ini banyak orang ada tahu memperdapati takbir. Pertama, memperdapati takbiratul ihram bersama imam itu pahalanya seperti haji mabrur. Nah, itu luar biasa tuh. Jadi kada sama. Memang kalau orang masbuk, misalnya masbuk nang ini datanginya ke masjid. Imam sudah tasyahud akhir. Allahu Akbar, duduk inya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh imam dapat fadilat berjamaah itu memang dapat fadilat berjamaah dapat tapi kada sama pahalanya lawan orang yang kada masbuk itu harus dicatat nih tuh. Memang kalau fadilat berjamaah dapat nang 27 derajat itu dapat tapi pahalanya kada sama dengan orang yang kada masbuk karena apa? Bila kita imam tuh takbir Allahu Akbar, lalu kita Allahu Akbar juga mengiringi, itu dapat fadilat haji mabrur. Dapat fadilat haji mabrur. Wah, ada gampang-gampang haji mabrur nih. Kalau bahaji itu berat benar. Bahaji itu berat, menggawian haji itu berat. Apalagi nang waktu mulai nang apa di Mina tuh nah tolak ke peluntaran jamarat itu 4 kilo berjalannya 4 kilo ayo bulikannya 4 kilo 8 kilo nah, tapi amun pahala haji mabrur salah satunya caranya apa bila imam takbir kita takbir juga jangan bela lambat Allahu Akbar je kita juga dapat fadilat haji mabrur. Ayo sembahyang sehari 5 kali berjemaah 5 kali dapat pahala 5 kali haji mabrur kita dapat kada tinggilah derajat ya kada tinggilah derajat. Jadi itu belum lagi nang kita nang waladhdallin amin di kita kan itu man wafaqa barang siapa man sesuai aminnya dengan aminnya malaikat maka diampuni dosa-dosanya. Di mana kita tahu amin kita ini baimbel amin malaikat bila amin kita baimbailon aminnya imam.
Berarti amin kita bagaimana amin malaikat tak? Artinya ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kita jangan mengucap amin dahulu sebelum imam beramin. Ini kada belum tuntung Imam Fatihah waladdallin amin dia sudah. Nah, jadi ilmu ini ilmu lah bila hendak berkah jaga sembahyang berjamaah. Kunci berkah adalah memperhatikan sembahyang berjamaah karena itu gawiannya Rasulullah. Gawiannya Rasulullah. Dan niatnya napa? Niatnya adalah tulak ke masjid, tulak ke langgar. Niatnya apa? Menggembirakan Rasulullah, membahagiakan Rasulullah, sakira dicintai oleh Rasulullah. Nah, kemudian kedua, janganlah imam memulakan takbiratul ihram sebelum muadzin selesai daripada iqamat dan sebelum shaf dibetulkan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa tawfiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.